Avanti, sì. Attenzione! Attenzione! Io non mi voglio avanti niente. Attenzione! Dai! pi favore.